Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа лҟазара ахә ҳаракны ишьоуп. Рашәарамза 12 рзы Кремльтәи ахан аҿы Урыстәыла аҳәынҭқарратә премиа лзыԥшуп. Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҿы иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьеи амаҵзурауаа рмазареи рхашәалеи рныхтәқәеи адекларациа рзуразы азакәани ирыхәаԥшит. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа фотосахьала рхаҿра аарԥшра иазкуп «Абхазиа в фокусе» захьӡу аицлабра. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит ажәабжь бзиала. Аоператә ҟазара арҿиараҿы ллагалазы Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа иланашьоуп Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә премиа. Уи ланеишьоит Урыстәыла Ахада Владимир Путин Урыстәыла амш инамаданы Кремль имҩаԥгахо ацеремониаҿы рашәарамза 12 рзы. Аҳәынҭқарратә премиа ранашьоуп анаукеи акультуреи рҿы зылшамҭақәа алкаау. Иара Урыстәыла ихадоу ҳәынҭқарратә премиоуп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа Урыстәыла зегьтәи апатриархиа алитературатә премиа ианашьара идиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Мушьни Таиа-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ацқьацәа Кирилли Мефодии рыхьӡ зху Урыстәыла зегьтәи апатриархиа алитературатә премиа ахьшәанаршьаз. Ари гәахәара дууп Аԥсны жәлар зегь ҳзы. Шәара шәырҿиамҭа шьахәқәа рыла ҳмилаҭтә литература ахьшәырбеиаз анаҩсгьы, аԥсышәала ишәырцәажәеит аурыс литература классикатә рҿиамҭақәа. Урҭ рсахьаркыратә ҩаӡара аҳаракыра Аԥсны анҭыҵ изныкымкәа иазгәарҭахьеит, еиуеиԥшым апремиақәа шәанаршьахеит. Ҳаҭыр зқәу Мушьни Таиа-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәырҿиараҿы аихьӡара ҿыцқәа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәыз асессиа аилатәара. Адепутатцәа 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы ақәҵара рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Асессиа аҟны аҳәынҭқарратә маҵурауааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи рныхтәқәеи адекларациа рзыҟаҵаразы азакәан аԥсахрақәа алагаланы ақәҵара рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Ажәабжь иациҵоит Даур Инабжьба. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит адепутатцәа злацәажәаран иҟоу азҵаарақәа хра шрылоу ареспубликазы. Ҳаиқәымшәеижьҭеи акрыҵуеит, ҳаԥхьа игылоу азҵаарақәагьы хыԥхьаӡарала имаҷым. Убас ҳаицәажәеит, иахьеи уаҵәи асессиатә еилатәара мҩаԥаҳгарц, ҳазҵаарақәа убри иалагӡаны ҭыԥ иқәҳҵарц. Убри аҟынтә иаҭахыз азы аматериалқәа ианаамҭоу акомитетқәа рҿы иалацәажәаны, иаҭаху қьаадла еиқәыршәаны, убыс иҟаҵоуп, аконтрольтә палата алкаа иҟанаҵаз хазы иҟоуп. Ажәакала, уи аганахьала акы акәуп ҳәа избом. Адепутат Алмас Џьапуа ажәалагала ҟаиҵеит ақырҭқәа Аԥсны имҩаԥыргаз агеноцид азы ақәҵара рыдкыланы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа ашьҭразы. Гәыԥҩык адепутатцәа ари азҵаара инарҭбааны иалацәажәатәуп ҳәа азгәарҭеит. Ирҳәеит уи аҩыза ақәҵаразы зегьы рыбжьы шырҭиуа, аха атекст ахаҭа ишазхәыцтәу. Убри ашьҭахь Алмас Џьапуа асессиа аилатәара аанижьит. Адепутатцәа ракәзар, ари азҵаара амшхәаԥштә алаҵаразы рыбжьы рҭиит. Иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы аҳасабырба ҟаиҵеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иара инарҭбаан далацәажәеит 2020 шықәса рзы ачымазара ҿкы иахҟьаны афинансқәа рганахьала аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, ирзарбаз адҵақәа 93% рыла ишынагӡаз. Адепутат Валери Агрба иҳәеит, ковид зыхьуа рыхәышәтәреи ари ачымазара аԥырҟәҟәаареи рзы атәыла ахадеи аиҳабыреи ррезервтә фонд аҟнытә ишоужьыз 300 миллион мааҭ инарыцны. Адепутат дазҿлымҳан убасгьы ачымазцәа ахәшәқәа рыла реиқәыршәара аус шеиҿкаау, иазгәеиҭеит зыхә цәгьоу ахәшәқәа ачымазцәа рҭаацәеи рҭынхацәеи аахәара шрықәшәо. Владимир Делба иазгәеиҭеит ачымазара анцәырҵ раԥхьатәи аамҭазы аӡәы ихәышәтәра 25-30 нызқь мааҭ агозҭгьы, уажәы уи шышьҭыҵыз 60 нызқь рҟынӡа. Имӡеит зыхә цәгьоу ахәшәқәа зегьы уи зҭаху рзаахәара ишақәхарџьтәу миллиард мааҭ инарыцны. Адепутат Рауль Лолуа иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аиҳабыра ибзианы аус шыруаз. Ажәалагалагь ҟаиҵеит 2020 шықәсазтәи абиуџьет анагӡашьазы аҩбатәи, ахԥатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ақәҵара рыдыркыларц. Адепутатцәа уи иақәшаҳаҭымхакәа абиуџьет анагӡашьазы ақәҵара рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Арепатриациа афонд анагӡашьазы аҳасабырба ҟаиҵеит уи ахантәаҩы Енвер Чамагәуа. Ҵыԥхтәи ашықәс даараӡа иуадаҩын, 2020 шықәса еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ҳаԥсадгьылгьы ҳажәларгьы нас ҳадгылан, избан акәзар, абри ковид-19 иҟалазгьы ҳарҭгьы уигьы акьысра ҳанаҭеит. Ҳусура аганахьала ҳашьцәа арахь раагара, аимадара, абри зегьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Еиуеиԥшымыз акәамаҵамақәагьы зегьы ҳусқәагьы аруадаҩит. Аха ҵыԥхтәи аус аганахьала фонд репатриациа абиуџьет аҟынтәи иҭныхын 80 миллион мааҭ. Уи иара абиуџьет ахаҭа аҩныҵҟатәи ҵыԥхтәи ҳзықәгәыӷуаз 164 миллион аанагот ҳәа акәын ҳшыҟаз, аха абри ауадаҩрақәа иахҟьаны зегьы уҩыза аҭагылазаашьа ҳанамҭеит. Анаҩс адепутатцәа актәи аԥхьарала ирыдыркылеит асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи, амҩатә фонди, аибашьра аинвалидцәа рфонди, атәанчахәтәы фонди, амедицинатә бгаԥса афонди 2020 шықәсазы рынагӡашьазы. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны ақыҭанхамҩа азы азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵарала азин ҟарҵеит анаплакы Гагратәи абна-нхамҩа иаҵанакуа х-гектарк адгьыл акультура ҽыхәышәтәратә усқәа рымҩаԥгаразы аҭара. Аҳәынҭқарратә маҵзурауааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи рныхтәи адекларациа азура азакәан аԥсахрақәа алагалан. Уи инақәыршәаны рмали рмазареи рзы адекларациа ҟазҵо аҳәынҭқарратә маҵзурауааи адепутатцәеи роуп. Ари азакәан аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит адепутатцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсныҟа абылтәы аазго аилахәырақәа рхадацәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиԥылара хықәкыс иаман абылтәы ахә анышьҭыҵуа аамҭазы уи знапы алаку аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа русура алацәажәара. Аилахәырақәа рхаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ашықәс ҳааҭалазар, анефт аалыҵқәа злаархәо ахәԥсақәа иаҳа-иаҳа рышьҭыҵра иаҿуп. Ари аҭагылазаашьа акырӡа иаруадаҩуеит аилахәырақәа рфинанстә лшарақәа. Уи еиҵнаҟьоит абылтәы ианаамҭоу аахәареи ахархәаҩцәа рызнагареи аус. Араҟа иазгәаҳҭарц ахәҭоуп аԥхынра аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо абылтәы 35-30 процент рыла ишазҳауа. Рашәарамза 8 рзы Аҟәа Кьараз амҩаду адәқьан «Донат» аҿаԥхьа зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы иҭирҟьаз абџьар иахҟьаны ахәра иоуит Аҟәа ақалақь аҿы инхо Сократ Мираб-иԥа Аршба. Уи иаразнак ахәшәтәырҭахь днаган. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатә иабзоураны ишьақәыргылан ари ацәгьоура ҟазҵаз Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо Аслан Џьамбул-иԥа Кәарацхелиа шиакәыз. Уи даанкылоуп, иганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 15 рзы Аҟәа имҩаԥысит аҳазалхратә усеицуразы аурыс-аԥсуа усуратә гәыԥ актәи аилатәара. Уаанӡа ишьақәыргылаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә усбарҭа ақәҵара аднакылеит. Уи ашьаҭала, Краснодартәи аҳазалхырҭа иаҵанакуа хырхарҭа рацәалатәи автомобильтә бжьыҵырҭатә ҭыԥ Адлер иахысуа хаҭалатәи ахархәаразы автотранспорт аҳәаа иахызго, шьҭарнахыс ашәҟәҭагаларатә бӷьыц ихы иаирхәартә еиԥш алшара ыҟоуп. Атранспорт хархәага, ашәҟәҭагаларатә бӷьыц, апассажиртә ҳазалхратә декларациа ҳасабала ахархәара ахьаиуз иабзоураны, Аԥсны иҭагылоу ауаа рхатә транспорт Адлер иахьаҵанакуа аҳәаа ахыгараан аҳазалхратә усмҩаԥгатәқәа рахысра еиҳа иарццакуеит. Ас еиԥш иҟоу аԥҟара ҿыцқәа ирыбзоураны Аԥсны атәылауаҩ имоуп алшара шықәсык иалагӡаны аҳазалхратә хшәаатәқәеи ашәахтәқәеи мшәаӡакәа Урыстәылаҟа ихатәы автотранспорт аҭагалара. Убри аан иазгәаҭатәуп, шықәсык иҭагӡаны Аԥсны атәылауаҩ ихатә машьынала аҳәаа иагьарааны дахыҵырцгьы уадаҩра шимоуа. Даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит, ауааԥсыра рхатә автотранспорт аамҭала ҳәа аҳәаа ахыгараан иҟаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны, зхатә машьынала аҳәаа иахыҵуаз мызкы ҿҳәарас ишрымаз. Аԥснынтә Урыстәылаҟа зхатә машьынала аҳәаа иахыҵыз, аамҭалатәи аҳәаа ахыгараз аҳазалхратә қьаадқәа еиқәыршәаны, аха убри аан дхынҳәны Аԥсныҟа иаараан арҭ ақьаадқәа ишахәҭаз инагӡаны ихазмырҭәаз, атәылауаҩ дызлааз амашьына Аԥсны ишыҟоу ыршаҳаҭны ахылаԥшраҭараз ашәҟәы иахьҭагалоу иҭигар илшоит ҷыдалатәи аԥсуа ҳазалхратә ҭыԥ аҿы. Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов иԥшааразы рашәарамза 2 рзы Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи аволонтиорцәа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа ацхыраара иаҳәеит. Дара ражәақәа рыла, ашьха ҭыԥ иахьаҵанакуа аӡиасқәа Хьымсеи Ҟәбыши реилаҭарҭа аҿынтә ирылбаара уадаҩхеит. Шьыжьнаҵы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ацхыраара зҭахыз ԥшьҩык вертолиотла илбааргеит, ҩыџьа шьапыла албаара рылшеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, аԥшаара зла мҩаԥыргоз амаршрут иацыз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны, аволонтиорцәа ари аҩыза аҭагылазаашьа ишақәшәоз заагьы ирдыруан. Ишәгәалаҳаршәоит, аволонтиорцәеи Аԥснытәи аиқәырхаҩцәеи Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов иԥшаарақәа еицрылахәын, аха урҭ рылҵшәа ҳәа макьаназы акгьы аармышьҭыцт. Алашарбага аҳабла иаҵанакуа амҩадуқәа руак Аԥсны афырхаҵа Гаидар Иазычба ихьӡ ахҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа. Ақалақь ахада Беслан Ешба ашәҟәы наишьҭит адепутатцәа рышҟа Речнаиа амҩаду ахьӡ аԥсахразы, иагьахҵазарц Гаидар Иазычба ихьӡ. Ақалақьтә еизара адепутатцәа реиҳараҩык ари ажәалагала иадгылеит. Аизара далахәын Гаидар Иазычба ицеибашьуаз Ҳасан Чазмаа. Иара афырхаҵа иҭоурыхи иааирԥшыз агәымшәареи апатриотизми ртәы дазааҭгылеит. Гаидар Иазычба дреиуоуп Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭызхыз. Иара деибашьуан Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы, напхгара зиҭоз агәыԥ Гаидар ахьӡын. Гаидар Иазычба дрылахәын Гәымсҭатәи ахырхарҭала еиҿкааз ажәыларақәа. Убас Аҟәа аҭарцәразы имҩаԥгаз ажәылара анцәаббра 22 рзы дҭахоит. 1994 шықәса рзы иара иахҵан ахьӡ ҳаракы Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Рашәарамза 3 инаркны нанҳәа 20-нӡа «Абхазиа в фокусе» захьӡу ахԥатәи афотоеицлабра мҩаԥысуеит. Уажәазы уи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ирызкуп. Афотоеицлабра аԥҟарақәеи уи ахықәкы хадеи ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Афотосахьақәа рыла Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхаҿра аарԥшра, иахьа дара рнапы злаку азхьаԥшра, уи азҿлымҳара аҭара ауп хықәкы хадас иамоу ари афотоеицлабра. Иара иааигәахо Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азгәаҭара инамаданы еиҿкаан. Ҳара иаҳбар ҳҭахуп ҳаибашьцәа ҳшашьцылахьоу еиԥш акәымкәа. Имаҷӡам аибашьра аан иҭыхыз акадрқәа, авидеома, фотома, ирацәоуп. Нас иахьа ҳара даҽа ганкахьала, даҽа блакала иаҳбар ҳҭахуп аибашьҩы иахьатәи ихаҿра. Иахьа иԥсҭазаашьа, иахьа инапы злаку, дызҿу, инхашьа, инҵышьа, абри 30 шықәса иара ишиныԥшыз. Нас уи, ҳәарада, ауаҩы ихаҿсахьа аԥсахра акәӡам, илакҭа, иԥсҭазаашьа ахаҭа, абри закәхаз иара изы, аибашьра иахьа уажәраанӡагьы. Нас дара аибашьцәа рхаҭақәа ирҳәоит, уи хашҭшьа амаӡам убри аҟынтә, иахьатәи ҳаибашьҩы ҳихәаԥшыр ҳҭахуп. Аветеранцәа ирызку афотоеицлабраҿы аноминациақәа ԥшьба рыла афотосахьақәа рыдыркылоит. Урҭ иреиуоуп апатреҭ, есыҽнытәи аԥсҭазаара, арепортаж, хатә гәаԥхарала еибашьуаз. Ҳаибашьра иадҳәалоу, ииашам, ихыҭҳәаау, имцу ахҭысқәа цәырҵуа иалагеит. Уи даараӡа угәы узырхьша акоуп. Убри аҟнытә ари аицлабраҿы ҳара иаҳҭахуп аиаша ыҟазарц, аиаша мацара. Афото иацзаауеит иара инысымҩа, афотоаҿы иаҳбо ауаҩы, аибашьҩы иаазыркьаҿу инысымҩа, иеибашьышьа атәы ахьаҳәо. Убри иацу, хымԥада игәаҭахоит иахьынӡаиашоу, ииашамзар, ҳәарада, егьӡыраҳгаӡом, егьҳадаҳкылаӡом. Аусумҭақәа алырхлоит ажиури, уи аилазаараҿ иҟоуп Витали Џьениа, Рамин Қаџьаиа, Павел Волков, Тиери Кергруак. Афотоеицлабра жәларбжьаратәиуп, уи рхы аладырхәыр ауеит апрофессионалтә фотографцәа реиԥш афотоҭыхра абзиабаҩцәагьы. Уажәы аҭел иамоу акамера, фотоаппаратк иаҩсуа иҟоуп, убри аҟынтә иара ишьақәыргылоуп, нас, зыкапан абранӡа инаӡар алшоит, еиҵазар ҟалаӡом ҳәа иҟоу ашәага-загақәа, убырҭ ирҭысуазар, хымԥада иҳадаҳкылоит. Афотоеицлабра «Абхазиа в фокусе» хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, уажәазы уи адгылара аиуит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟынтәи. Ара исымҳәар иашахаӡом, аицлабра ахԥатәи аетап адгылара арҭеит, даараӡа иазҿлымҳахеит атәылахьчара аминистрра, хаҭала иара аминистр ихаҭа, насгьы ибзианы ижәдыруа аибашьҩы Олег Нури-иԥа Аршба. Иара иаԥшьгаралоуп ҳара ҳаиҿкааратә гәыԥ дшалаҵахаз, афицер, абри ҳусқәа зегьы иҳәаауп. даақәызҵо, иакәым ак ҟаҳамҵартә еиԥш иаҳхылаԥшуа уаҩы. Иара Олег Аршба иаԥшьгаралоуп иара убас атәылахьчара аминистр аҿы еиҿкаау амузеи аҿы, иҟалар ҟалоит, ҳгәы иҭоу ацәыргақәҵа. Афотоеицлабра ананҳәа 20 рзы ихыркәшахоит, анаҩс аиааира еихьыԥшымра ирымш аламҭалаз аветеранцәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа аиҿкаара азгәаҭоуп. Ари аицлабра аҽалархәразы арҿиаратә гәацԥыҳәара змоу афотоҭыхымҭақәа аашәышьҭларц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аԥошьҭахь. Иара убас ихарҭәаауа аинформациа шәоурц шәылшоит «Абхазиа в фокусе» ахԥатәи аицлабра иатәу асоциалтә даҟьақәа рҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, рашәарамза 10 рзы иазгәаҭоу аӡымҩангага реиҭашьақәыргылара инамаданы, ақалақь араионқәак ӡыда иаанхоит. Убас ҵхагәаны инаркны аӡы ржәтәы аанкылахоит Ажәытә ҳабла, Колос, Вокзал, Адыгақәа рымҩа, Вием, Аҟәа ақалақь агәы, Аџьармыкьа, иара убас Алашарбага аҳабла. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишәшьуеит, амш аҩбатәи азыбжазы ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит, уахынла 18-27, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.